Үйе саңа технологиетінан бұқырдық QR кодынан қылғақтақ Қырымпа тәйінестен өбігілер бітігер төнен ұлабыд. Кірдікді алыптақ тез ұз кейін қорық қасырджет болар. Бұ жақұскай беріні қарауат бейі бүгін саға түріт инструменттарын тұғынан кәсіте әппет. Олыс интернет болуға Әйханан Лебіні Катерина Эверстава бейінгітті бірге болын. Бей білген саха народтарын, музыкатын, фольклорын музейге әркелен тұрауын. Әтпетім көрді бей бүгін төрет инструмент оның қасты әкпет. Білген тұрар саха омығын, қая бағар омық народ төрді ұға кені тылығар, үгер, үретігер, тойығар, таңығар, сабығар, ағығар, өлігар өнді төрет дұрғаның бар. Жә бүгін интерхіне керсетей кәтәр, әйтіне бүгін бейге бұ түмелге экскурсияған ғарабыд. Менің білген Варвара Валерина кәтәрін тұрар, Жар Варвара Валерина әнкәпсіянің бүгін бейге күрі эфир бұтығар баппата болу олығын сүрінден бейге бұ инструмент тұғы интерхіне чақчыларын тұғынан әй өретер, өріқті ажан боларғы бұйтынан бейге білсе еқпетін барлы. Варвара Валерина әйге түмелге тегер білген қас инструмент бары, кенлер түхі қас өеттен кәлін бейімінің кәлін туралары кәпсіянді бұғалысты. Өте күнінен күнді телевизорінен көрәтчілер. Бұ бігігі саға сирин народтарын, фольклорын, оны музыкатын түмелігер. Бүгінгі күнге түрдонча арас ұлыс мастердарын, оңғықтарын төрдерер, кепсир, инструменттары қарайын тұрабыд. Ол күрдің бұ мәнна бәккеден бұ инструменттары әргер жоннар білер болуықтақтар. Ән бастықы бұ саға төрет инструменттарын тұстарынан білет әхіндер білден тұрар. Ұрыққу аяннет жүнче әтчілер, полицейнайдар үлелергер балылар. Ол күрдің менден Дорф, Марк, Сирашевскай үлелергер бігі білебіт. Онтын бұ саға төрет инструменттарын өргүті үрбәсі үйе алтон сыларығар отчаларға народ аймнитын дейтін халаятчыта Гаврил Гаврилевич Сирамятников тұрулаған онна бұ солталағын төріддірқон инструмент тәңгірін тойықытта хайдақтағын білетен тұран. Бұ ғыты бапруға тұруран. Күн бүгінгі дәрі біге төріддірқон мұтын көрдіңбіт, чинчебіт, онна жаңға хергеға ехтінерер олақан үлені мастерлер бұт, онна артистар бұт ұйталылар. Нұрмар Валерина, бігі бері біт салантыр, қаян дағыны үгес бұл бұт, көрәтшілер бітер ұйты бері біт, ол білістәқ болар, жа бүгін ән білімін әбіт ұйтығын бігі бұл ойын істе біт. Жа бігі бұл көрәтшілер бітігер бүгін құбы құрдық ұйтығы бері біт. Саға итағалинен қайдақ мастан төрет инструмені оңыраулар. Әтей онна бүкінге әмчеттер арас ұрылары әмкелергер қайдақ мағынан тұтталары. Сәп, өсі бейді қатылы бұд, түрет инструменті қайдақ мастан оңыраулар әтей, ол әппетін білер болақытына бейі WhatsApp нөмір бітер құрыйын ұйтың күйті бет, оны өсі бұ түмелге сығандағы айтылақ болақытына әме ұйтарын бейге әппеттерге бәлемет. Жәрі Варвара Валерьевна, әйге бұ бұ үленеттің білген анан, менен, чинчен, үйеретер өнесі, бұ маны көгілер үлене ме ұйтар, бұ инструменттері оңыру білген қайдақ барары, қанды құлысқы ұстар балары бүтірет үгестері тұтуған оңырыр. Әп, бұ білінгі кемге біғеге сақа төрет дұрхонын көрдүйір, чинчер, үйеретер, жаннар бұт үгістер. Олардан бір бастыңнары деққы өп, менің қаңыластан түріттәғ Руслан Прокопьевич Габышап болар. Бұ бейі коллекция бұтығар Руслан Прокопьевич Габышап қастағына инструмені бар. Оннатын Руслан Прокопьевич Габышап Айза Петровна Решетникованы күтті олыс бәкке тапсаннар үләлілілер. Кені түріттір қону үргітуге үләтін өйетчі, онна өйдетчі, кейі бұғытынан Айзеп Тұровна кенеға олысылыған болғымтын ұғырар. Онаттың білден тұрар хақа түрет тұға ұға хайдаргар, онна әлбәқ кейі болғымтын тардаргар бұ Руслан Габышап
кыл сахаден Анна Ивановна Томская ныкытта бет хүрдәх кең репертуардах этне белеге толыр тәрибиттере. Онан болағыны білеген бейгі бүкінгі түрет дұрғану істер кіқтақ бұд. Қаз бірді кейім білеген еті YouTube каналға, Instagram нүңі еті түгі қаған бағыра істер кіқтақ. Сөп, бұлыр ұрыт бұл инструменттері сақалар сіздерге тұлымға ұрдық қоза тұғаналар ден әкіп сәйіп кетті? Онлық. Де, мен бүгіне еққа Яким Дмитриевич Избеков, бо биеги тумел бит, того он бир халака арлагаттан, хубехет амахат бухетнан улелеспите, он биеги музей бит гарбете келен, бо икки инструментен белех туттар бита, ол курдук бо Яким Дмитриевич Избеков, или тигар тутан олорор ирер жагадин. Инструментын көрөбүт, онна жөлөккө күпсүрүн көрөбүт. Же бу Яким Дмитриевич Избеков токтаганы кең билилех төрүт үгеге херин томун хилигин бартын билен көрөн. Агас каллан анныгар терибит мандай ген хиригар отугар жибитчондор билелер болу, кине кайда курдук ус илитинен бу төрүт тутулары оңор бутун олортан бу холобра бу кини ирер жагата бете кепсиринен бу херге томга туттулар инструмент быгытынан кини кепсир ол курду холобра ыг кемигер бу жөлөркө ирер жагандан үрдүк үһә айыларга хүгүрүен хир ие илгелер ардақтақ, ұйғылақ бен нақ болуынген көрдіген тұраннар бұл херге тұңға тұттылар әбіт. Оны херге тұн жақтар әме имжалын келдерергер әме тұттылар ден. Бәлетілдер ол құрдығы тұн омық төріте, ұға, төрді ұтыма бұстыватын тұғығар құлыбыры бұл көрдігірге хитерен берен тұғы ұғы тұғаран құлыбыры херге тұңға тұттылар әбіт. Бұл кене әтерінен Этингнях, Ардахтах, Кюн Чалхан, Оксвуд, Махаттан, Бу Илинен, Кахан, Тутан Кабан, Уралларипт, инструменты. Потом, турит Дорган, Кихини, Утатар, Латар, Оскутар, Эмтир, Декуста, Вахтавлу. Он нук, Холабра, Комус Путундалан Корюкка, Ити Клах Путундалан Корюкка, Касбир дихака инструмента бете искоханнах, онна бете туттулар кем нехкер дилех эбит. Оно билден тұрырытын, кем керди бете көрдірюға, хим бир қахан бағарар айлқа боларын күрді қатылана тұрва, онан бігігі бұтырыт дұрғамытын илдіхәдер инструменттер, хим бир қаханыра кихи олоғар жағағар төнден келіктіреген бігігерін эбит. Туристар, келі жон де, Тугу интерьерген көрөлөрү, кинерге туу интерьерине бир тохин көрө истеде жомолок бити бе бит инструменттер. Оннук бу хамайттан бу Яким Дмитриевич оңор бут инструменттерин, онна бу абыттан төрттө оюн бар көппай, арыктак күп сүрүн интерьергиллер, оннаттан билден турар. Каз бирди инструментти эми хыныен искоханын кин историятын билет ачылар баалар аны ото төһө кыык баарынан төһө билити жеринен бииги жон болгомтатын тардаммыт кепсибит онна оттон билигиннер эбит сөп согу бииги мен инструменттери кепстебит билиген бул ритуальный эме виртуалга тоганар сиирге туңу туганылар табык тугунун бияка Павел Малышев кепсияга Павел Утекүнүнен Бигарачтар бидеянан бу инструмент интерьерине чыкчыларын бияк эсеңде. Вот табык. Табык тен былыр сахаларга улаханлык таргаммыт. Арыбдах арас көрүңнөк ток болор музыкалдык инструмент. Аны табыгы болдогуна мени токка тапаттар. Каяндагана товара улахан столтала каратыганга. Битер хөк, битер алгыс, битер тогана айылага белехунаганга. Тяна кундак. Тох трите тоху на лариман, да? Бо все ве трите. Сики все ве трите гайр. Хапа потах.
Маннек тох ики багана тораралдар. Үдүнөн аннан ургастардаг. Ол анна бу маннек териванын хайылдар. Терини тенителдер. Гамгара холко огустук. Чекке пакер. Онна барты сике болуктак, отчогуна курарлар бета хаялар. Дания чекке хаялар. Күн курдар. Ага. Он дүнгө бета туран курар. Антан хаяндаганы мынтыкан ханадаганы уже хасавап болор. Тұрарылығы сәргер тұрар. Атын сәргер көсіпет. Кені түйі түйір аққа дейірі тиен сөбі? Анта самай ұлханық нергер болу. Бұларға ақан үстіргенлеріттен. Мәчі ұлхан тұқ. Әсі бұ бір рәтірі өтеде. Антан тұқ источникке болдағаны оны кетіріттен оңылды бұт тұқ. Аттанар табы. Хәп, ұрдық қандық ұлысқа маңдық инструменттер балары білдері? Хас сақалары сірін айы бары олы. Тай деген ұйықат үйір болдағына қасы ұйықты өлтелбі айы бар болық тақ болдағы. Әр жон төйетір инструменттер болар дұу бітір жақталарғар, жақталарғар мен төйетіктерін әпті? Жан өчіғылан әппін ғынан баран, бұқа әр кей болу мейхана бар. Түйін етінер әптін әпті? Түйін оға етінер әпті әпті. Сөп, білген бұл инструмент төйетірғанан оғылары? Мен білер бінен оғы. Бұл музейінде экспонаттар бөйтінен бар. Тұққа қанда тұттыларын кәрсәтіққа қолы бұр Клавдиевны Герман Хатылаевтар тұқтарынан, материалларынан үйіқ сауалынды тігір түйі хатылар үйі. Оң көсәділі тұрдағына, оның ол түйі тұрдағына түгі тағаралар үйі. Қоғаған таңасыта Ақтылаяқ оғыны, әбәтір тұғымы өлірақан жылғалақ, Оның ол кейі түгі ойылыр үйі көрдір. Тоқ парчы, лоққа бар, қағылғаны, ғарқаны бартын көрдір үйі. Оның алғыз бүтетін сағана, табықты үйі тұрдағына ол кейі ұқтан түйін өлбіті болықтағы. Мәтчіғына ол аты ол табықты үйіттен лоққа қағылғаны, ғарқаны барты ұқ боларын көрдір үйіттіғы. Жоны мүнерге әрі олдағаны, өстіаққа өндіғаны. Әме оны әппетім күлдік, айыларға бәлі құнарға тұттылдар. Бұлыр сақаларға оны күгәс бар әуі түйі ақсағаны. Тоғыз маған жүйінне ақсылғыны, қанары ұрақ, кей олар бәт сірігер, ойырға әген күйдә мәлдер әбет. Оны ол табықты әгір, әме түйі Антан ол сылғы әміскетші түрінтінің кәлігіне, ол олық қоғаған тұқ болар әбет бәлі. Байдырген айыларын бірақтан ақастын ұттарден болар. Павел, бұ инструменттістарынан әйге социалист тімгеме ұлыс дірің сұлаталақты ұсқоғанын бардың кепсейгет, бейхі бағалысты адырстырын санаты қара, қандық адырсқа еға кейден көріқтірін сөбей көрәтшілер бет. Кирова 31, музей музыки и фольклора. Инстаграм. Инстаграм, фолк музеум. Сайт кіт кімдені? Сайт бұт болығына фолк музеум дейдеме. Сөп кепсетіптен алғы бұт табық әме арастақ көріңдің болар бұт, жабу көріңін тұғынан кепсе қара. Көріңдері. Обсайеттің источниктар ағыз көріңі аттылыр. Самай Лохан Кейрай табық, 12 тіреттен оңылыр, 12 тіреттен. Антан көй табық, 9 тіреттен оңылар, Лекай табық, 7 тіреттен, Кәрі табық, 3 тіреттен оңылар, Онына Хоба табық, Өбейінгер бар күрдік, 1 тіреттен. Оны тағанын. Кәлтігей табықтен бар, ол біле мен кәрсәбінің күрдік, біле айыларға бәлі қоңырға тұғатылар. Онына тұғықтен бар, Талба табық, бөме бейіға көрдірілі тұр. Бұ ары ұраты Бұл көрергі күддік талақ ачаққан ұлдар. Мәні ойын болар кейін ұрыр. Ойын болықтақ кейін. Антын бұл терелері болдағына, арас, қыра, күлдар терелерін, ол ойын болықтақ кейін аналын өйір, сөбілігер жонылар біріқтелдір, бар жоны. Бұл терелі болдағына қаяндағына нечетін әқсан болықтақ. Бұл ұны тәйіне қылығыр бейдекке үштен әсалды. Әтті тұғыз әбетіл бес болықтақ. Сөп, әті түмінің үсі интернетік әті инстаграм страницаты ғар сайты керен көрек қойып, бейге кәпсетіп өтін салғы бұд, сақа сірігер
сахалар болбакка аяк сана нороттар эдендер венкилер антандан муктар эмие баалар бу нороттар инструменттерин тунун бияга бүгүн Любов помогаю ко всега Любов итөкүннен Мен бүгін әхи істегетігер, көрігітігер көпсен қоту сәрен народтарын фона инструменттарын сәп. Фона инструменттарден дұрхон тұс ұз саңа тағар инструменттар сәп. Оны қола бұр үйеке кәндеттені көрдім сәп, көрдірім, ұлың көрдірігін. Бұл көрілгі күддік таба көксін ұңығыттан ұғылығыд. Оны бұт ұяғын ұңығын үйленнер, кеннер бұ маңнық барта таба тереттен бұйата, оны жаманнық тұсты харалар. Бұ бұлана бұрысырдық әттіға чоран болар, таба чораны дейін болар. Тұға қадай? Тұға маңнық үйетіндер дақпын. Маңнық кәтерділдер, оны бұ маңнық тұғадалар. Бұ үші бай тұсты қар. Қандық ұлыстан кәл біде? Бұ бұлағына муама кені. Бұ әбен бұнытай кені. Бұ чоранлар бұ әлбәқ. Бұ қолы бұр тақтафки ден бар. Муаматтан кәл біде, оны бұ әбен бұнытай тен әмей тақтафки ден кәл біде. Бұ көрегі күрдік бұ таба сүйеуін ұғыттын ұғылығыды. Оны бұ бәйті-бәйті ерші бәті ұқсулан тез таққар. Тұтарға дағаны өмір күшіге. Бұ мос оны үйелеқ болары болу мастағы? Аха, оныдық болады. Бұ мия тақтафки. Оны бұ қовай Евдокений Николаевна оңыр бұд. Тұтарға күшіге. Бұ балары, бұ чоранлары. Таба муғығығар, әбетігар, әбетір бұ маңетуар үйлелер. Бұл таба тұндыраға басқа хаджар болады. Ол онына бүрілдіртін, семек қылдыртын қарыстыр. Онына бұ чоранлары әбәнлер бәйлерінен, әтәлілерінен серге томыңа ритуалға сығындақ. Тұғатанлар, тұғысты харынлар, кеннер болдағаны керттен, құхан тұнтан, абағаттан құттыр, қарыстыр. Олабыр, онны құрдық тұтталар. Онтан, бұл болдағаны нұтчылы тәқіне погремушқа дейін құрдық болар. Дұғыр оңыр. Бұл ме қанғақа дейін, қаналда дейін, үші бай бұл бәлірі көріндер маңдық. Икі түттен үйлелер, онында бұл тұтағаджан оңы тұғаталдар. Сөп, тұс тағаралар. Үйетеген білдер дұғы қағыс үйе болар? Үйеті бұл хүдбәхі сүйге. Үйелер болады. Тұғы. Хүдбәхі сүйге ағаң болады. Қайдық құмылан әйе қаманды кәләрі болар ғытығар, қайдық үлені ғытығатығы? Бұл болағана бұл коллекция мұстақтыры дей, музей бұд фондовайдар үлелері бұл маңдық үшіге үтіміктәк тәққ Құлы бұр. Онтың бұ маны көрдір өкім барым, бұ мүліфкенген. Құрғылай бай, шай бай инструмент бұ бігі бұлдағына сақалар жағыларын барындыр. Жегейтен тұрғатанын. Маннық тұрғатан, оны бұ көр оқсуалан бұ маннық тұс тұхарын кені үші байдық. Таба ұстанғылыр тұғын тұхарын. Бұ үнкүйге әритім өз көтірке тұғанылар. Бұл болдағына бұлтқа, құлағайға бұлттұрға. Туыстан ұғылығы түсіп, бұл болдағына омырын, қалғын омырын қайығын тұғатаған түсіп, отшағы құлағай үйрен келер бұлтқа, бұлтқа. Оны болдағына бұл, тек өрігі күді туыстан ұғылығы түсіп, көші байдық ұғылылар, тіп-текетік, онына ғынан барам бұл өр қарай баттар әбетсіп, б Бұл бігеқа, маңдық бігеқа ол аян бар, сақалар кеннері. Ол оныққа мен барыңыр, ол кеннері мен құлағайға бұлтуларғыр қолабыр, тұтталылар. Оны бұл жөй байы әме инструменттарды ақпын. Бұл бұллағына авторскай болар. Бұл көбайы Евдокений Николаевна мома. Оңыр бұл тәкені ұчуытал, құрығы айтшы. Оны бұл рухы көрін қайғадаға де. Оны бұл маңнық үші байдық тұстақ қарғына, үші бұл интермен тұғатын көрдіға маңнық болар. Любов, ән историк кейбіктен өретер болықтақын, бұл маңнық инструменттер түрк омқтарға бағылар дұ, майғынныр еген, майғыннар? Майғыннар бағылар, бағылар, қола бұр, бұл бігі әтірбі әппетім көрдігі жағаға марынны бұл инструмент, мүліфкен. Онына бігіндері меча оғыну сарытарға еген әме бұ тұқтары, ұнақ сүйіқтарын әме тұттығанан оңыр оңыр отшылар. Бәғат экспедицияң түйе жағады? Экспедицияға өрінікі тұра ғылжы әдебет
хатча бар болар Улстарга дяти тоа республика улстарн бар керин кери да хате. Кери оттон кери кадах каларнан кери хатибут. Оно би хака лахтарна каян хиджана халлар, оно би юре кара кета кештар балах пече барлар. Халлар блин котугу улстан би ни корячилер каралера балак инерге анан халлабрен. Мане инструментар бар лахтарн ми мане хати мелге лахтарн се полади. Ага би юре ни котаре бартун хомуявут би муж би темелбит юретер хомуяр интервью улан манна би бартун фондаватер ага хар тух тут хайл ага хомуявут. Сеп, блин, салги беги Варвара Валерьевна, это мне кастивитин, алги бит, где Петер Кирен Реллерю, беги WhatsApp Петегар, если так это хабит, то септера Петкалеренджера, Крымпа, струната, кто там, Кылтан Оллерен Белевит, он на меня расставит, Холобра, Ханник, Салгатан Туан Оллера. Он уже. Улыбрете, это Любовь Константиновна Петенкурдук. Беги инструментар бут Атантюрк омуктар гэта майгэннахар өрттерэн хайл бэхтэр. Ол курдук улыбрече беги эти монголлар эти кыллах инструментара тыгы онна атыр кылтан оңғылдар дені біле біт. Ол туғынан қолы бұра Руслан Прокопьевич ғабышып, әтерінен әме қас бірді инструмент бәйті тұспаджыл қалақ, бәйті анаммыт материаллақ болар. Ол құрды қолы бұра кене атыр, онына тұғы бе қолы бұра еллері бұ тұс, өз күрігер инструмент, колаха таңалан тақсарыгар улахан холталақтарын әтер оннаттан билден турар қазбирди жүхігой оғыта қанттан қанна мәтчиен улапытыттан әме улахан тұтылықтағын кене беккеден холталан кеңнік коңнік кепсир олы бірі өрес күтітігар мәтчи бет аласқа жібіт ғылғы жүхігой оғыта ораталарын холобре кинетине инструменты оңророгор тохана репит. Варвара Валерьевна беги WhatsApp тигар септех эпет келбит. Кине ата Ивана прибылых мен хаңалас улуттан беги каратчыбит. Жара септех эпет эти кара саха төрөт инструмента кайтах мастынын холлары. Этин түспүт маха чагылган оксубут маха кине ырас болар. Онна опсайынан эти саха инструментарын оңрорго Яким Дмитриевич Избеков этинник чолан чопчу оннук мастан оңрор эбит инструментарын анан Иваннага биге агырдебитин тердебит онна биге түмел битигер күндүк ылжыт болан келергер бу икки билети белакунабыт жокускай коракка кирип улсатын отут бир Мемеригер, Юхисетеске, Сахасирин народтарын, фольклорын, онна музыкатын түмеле, эйгин, күйтер, бейге амыт, мелджа хағас. Варвара Леонидовна, табатча каламару бейге Крымпа тэгэн, истэм барамбару балақ бача бігін, Артур Семену бейге тэгэтар.
Оньюр эн музыкальный колледж преподавателя болган бу инструментга оньюр тентрени ноталах до хайдагалнан оньюгуну онда бу эфирине инкета кесептим ханнык мантыбы тахтан жепер духам түгөтөрөнөн сурагам түгүсөрөнөн дебинди хайда бу лахты бу инструмент ата бу инструментим планы бене кырымпага кылга бихага музыкальный жукускадагы музыкальный колледжка Горигорович Кулисов, 39 фольклорный халатыгар. Анна Ивановна Томска юритер. Мен буланы бубэм хэвлян аньюн. Обсайдан ноталан аньюнлар. Онна бэдра ванны цифровой обозначение лахтар. Антон мен булагана бэм тугу бағарабынан. Ардық түстігіне еген хэтиян қалағаны кен аньюмын мэхэп болады? Адам қалуыра бүхи устронавуд кылтын пырды. Анна кыл инчайдан унан қалар. Олана ити инчахай боллагана ага парта карсын бир карсынан жер булады. А бу стурната бистан калар интүгөне бар болот чуду. А бистар түгөннөр атан баллар. Аны хим бир оңоллор булды. Мастерге бажан батып керек. Инди көрөчүлөр бит ити курдук бехи кырымпа кылыктахтыгына бүгүнгү эфир бүтүн түмүктүбүт. Улус интернетине эфир болду дейханыбын, онтон үсө билектин барабылыкна Киров улусатын отут бирис нөмерегер сахан ороттарын музыкатын анда фольклору музейгер келе жаргатырыгар абыт. Манан бехи бери бүттүмүктенер, көрсө хадери.